Msiebo godi jabuge karichi mondi manadi aikera na senseme yukubwateka nege kole kia somo nyene skuru ya Vision Star Academy abetega kumoito mole ndio yo mwere nyago sire oguma bwaje ekero chinga kecho nyene skuru ya tangira sese ne kiba nyimbo kia marani nigo no msiebo godi enyara kuboli ya skuru nyare gosiekwa goikobo teru bwanyare bokuhiranira eli nyare koigorwa nigo bone skuru atigarige siekira chinga kistamanyereri goikobo teru bwatukuba kolekanire ase ensemeyo Kosomia wote mwenye irari geiteire skulu aria. Usabona kage. Nabaibo. Nabenga muna nani ngoya omo inare ko iteru aria kwe. Nane bare skulu yakoreki. Ya. Tigera abaigo. Goche skulu na omo ko genda na goche weekend. Usabona kage. Ya sabona ngamwa kasama skani yori orarire. Mwana ko ratiga keiga. Uche weekend kana na abantu barapoira ke mumayo koraki mumanya kugenda sawa wana nakimura asomi gari amanyi ngari no itegete gari chianga no chire nani no mogo so ani no mubwati mabera dimanyara wo skuru gari baka twara kamire ne kinyo wana sawa skuru ati kabara asieka taibo biasa baras koraki baras oje to iseranse to sonsorane ebintu bimayo koraki